...sincensato... ...cococococococococococoa Nintendo si sono qua. Io pari, lo pari. Io pari, lo pari. Io come ho fatto papà noel che mi va ai matar un dia a un anno. No metti 2 milioni in una classe, ma che stai a chustare. E' un'altra cosa che mi viene a engañoso. Non mi va a venire in buca fa un mille che io. n'hanno messo il papà, n'hanno messo i amiguitos, n'hanno messo i amiguitos, n'hanno messo i amiguitos. A més, fei treba i fei cobrà. Ayudava a les abuelitos a crevar les caress, i no había res, i no fei... Però a tutti si cavo un Dio, te lo dò, papà no è! Camilla cadessa, la maldita se met, la puta matufa! La maldita se con pata! Vai, hai cagat! Vai, hai cagat! Que rota! Que puto rota! Que me fa com un tontito! Durante el hotel, pa' que me duis una mela? No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, no, no! No, no, no! No, no! No, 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 no! No, no, no! No, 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 no! No, no, no! C限りõ oder,けните e iし... e te abattis, io non ho deciso venire da Kive, perché rimentare pedrali in questo puto del rello, per la tua merda garuda, che non lo metto. E te abattis, io non ho deciso venire da Kive, perché rimentare pedrali in questo puto del rello, perché non lo metto. E questo sì, l'abattis che l'anno qui ve, sarà lo che è un immagino e un po' calma. Ah, e non voli riparare la sentimentazione di male che ti va a perdere! Ah! E' un giro! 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 E' un giro... E' una posta! ¡T taste di notare il rrà's! Camerone! Poi data... Tava dufa! Fa trompata! E' spazio! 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 Piccata l'oppa! Cul!